Hello everyone, appíng lopé kumpasudung ngok anu video sokki, nolu kaldung Dipta vlog. Ngo silo dung mane potar sé émpéi kantakko potar sopé gílen gela video sém mokapé gídung. Potar sopé gínam dok karon dé hoise ngokké silokké video sé sémpé mane aipé médír panam pidung ngolukké je Ananta Tayeng Gogamukh train station do. Mane ijirapé igela gíkola dudom mane. Aike buluk ijira tani nga gakto édémpila mane silo nolum ngok channel sokki ajok odok doying dém kinmo kom nama dung, édémpila video sém séko skip bomapé end of karti. Émpéi appíngéi kalai dubong Ananta Tayeng ké video hupak mane appíng protek jon tani dei YouTuber hongkat de duji malik tilai dubong bík bihoyém édém pila mane ngo ajoko 2-3 minute laga ngo pa bonai gela malik dung, édémpila mane séko hin skip bomapé video sém kalik polai. Supak lopéi kapi karon nok bí kaji édémpé ngayo pa kinpui lamapé idung, édémpila ajok mane Ananta Tayeng ké lusunam dém hin ajok kalik polai, appíngéi video sém skip bomapé. কি নাম তোমাৰ? মোৰ অনন্ত টায়ে আচল নামটো, আৰু মোক মিচিঙত চবেই জিবুৰি বুলি চিনি পায়। মই এমাহ হৈ গ'ল, এই বাইদেউবিলাকক নুসুধাকে মই ট্ৰেইনত কালেকশ্যন কৰিলোঁ। তুমি ল'ৰা না ছোৱালী কৈ দিয়া ডাইৰেক্ট। মোৰ বডিটো ল'ৰা, কিন্তু মনটো ছোৱালী। ডাইৰেক্ট কৈ দিয়া, ল'ৰা মানুহ বুলি কৈ দিয়া। কিয় কম? মই মনটো ক'ব লাগিব না। মনটো কবি, মনটো ছোৱালী হয়, কিন্তু ল'ৰা হয়। অ, ল'ৰা হয় মোৰ। অ, লিংগ আছে নাই, সেইটো কোৱা। ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? মোৰ চিলাপথাৰ লক্ষীপুৰ। অ, আপোনাৰ নামটো? মিচিং সমাজৰ পৰা যথেষ্ট ৰেচপেক্ট পাইছিলে, ভিডিঅ' কৰিছিলে, নাচিছিলে, গাইছিলে। তো এইবিলাক নকৰিলেতো তুমি চলি যায়। কিয় এনেকে কৰিব লাগে? তোমাৰতো বহুত ভাল নাম এটা আছিলে মিচিং সমাজত। হয়। তোমাৰতো এতিয়া নামটো বহুত তললৈ গুচি গৈছে। মানে, কি কৰিম আৰু, ভাল পালে। পুলিচে ধৰিছে নেকি আপোনালোকক? পুলিচে ধৰিছে? পুলিচে ধৰা নাই আমাক। পাব্লিকে ধৰিছে তাক। এতিয়া কি কৰিম বুলি ভাবিছে? এইটোকে কৰিব নে আকৌ আগৰ নিজৰ শিল্পী লাইনলৈ গুচি যাব? মই নিজৰ শিল্পী লাইনত গুচি যাম। এইটো কৰাটোতো মিচিং ৰাইজে আপোনাক ছাপোৰ্ট নকৰিব। আপুনি যিটো শিল্পীৰ মন এটা আছিলে, এইটোতে ছাপোৰ্ট কৰি আছে। হ'ব, কি কৰিম, এইটো নকৰা। এতিয়া কি কৰিম বুলি ভাবিছে, এইটোৱে কওক। এনেকে থাকিম আকৌ, কি কৰিম? এনে কি শিল্পী হ'ব নে, নে এনেকে তো আকৌ ষ্টেচনে ষ্টেচনে ঘূৰি ফুৰিব? ষ্টেচনত। এতিয়া আকৌ অভিনয় কৰিবগৈ? তোমাৰ ঘৰ ক'ত? মোৰ কংচেলেক জোনাই। কি কৰিব আহিছিলে ইয়াত? এনেই, আলহী খাবলৈ আহিছিলে গোগামুখত। আপোনালোকৰ চুলিবিলাক কোনে খুৰালে? চুলিবিলাক কিয় এনেকা হ'ল? চুলিবোৰ কিয় এনেকা হ'ল? আমালোকৰ এইটো বাইদেউবিলাক আহিছিলে, এনেকে এইবিলাক কঙতি পিন্ধি লোকৰ, বেলেগৰ বাঘ আমালোকক কাটিছে। তুমি কৈছিলা নাই যে মোক লেংটা কৰি চাম বুলি? সিহঁতে বোলে মোক লেংটা কৰি চাই বোলে। এতিয়া মই নিউজ লাইভৰ দ্বাৰা কৈছো, যিয়েই যোৱা হওক, ইহঁতেও লেংটা হওক, চাওক ৰাইজে, আৰু মোকো চাওক। আমি কি Ananta Tayeng bí sin lusudu je, bí film industry lo, Mising film industry lo gíyé eku émdak, édémpila appíngé bínyim sin support bikup lagidakké, odokké sékonu imur man kaman, édémpila appíngéi léko manggom léko appíngkéi imur gímur lendak, édémpila idé léko imur sém appíng main subilai, odokké bínyi sin je aro léko hémpinam sémpipé lagimang. Bíkké dé hin ar dekkopéi golti kadak. Kapana ami émílo ijira mapé sin je aídé, aíké asin dé ijirang émsugela mane ami kolo donation kogola ijirang émna lusul dunam dé bíkké dekkopé golti dak, édémpila Ananta Tayeng bí sin je aro léko sémpikup lagimang, aiyopé film industry lo gíyé ekumílo ai kangkanpé bí sin film industry do ai kangkanpé film ko bonaila dutokuka, odokké silokké video dé ségong aboi, kapé katoji like, comment, share aro subscribe panam dém séko hin mitpan suyoka. Bye.